Ахасире андойду эйгетигер. Үтүү күннен радионы истечилер. Сақасире андойду эйгетигер бери очараттақ тахарытын истегет. Студияға өлелектері Екатерина Голикова, оны Галина Жендринская. Студия бит бүгінгі елжеті Сергей Васильевич Расторгуев. Россия, оны Саха Республикетін үтөлі ағарттыға, Саха Бриллиантовай сыркатын төріттәтчі, оны салаятчі. Үтө күннен, Сергей Васильевич. Үтө күннен. Сергей Васильевич, бейістеячілер бітігер қылғастық бәйін тұскунан қамтан қаннақын, кемтен кеннақын, қанны өреміккен, оны бұ бәйін ұлаққын тұғы сырқаны кіттесі бәсті әбітін тұғынан кәпсей түхергі көрді әбін. Дұрабыларын әсті байынтан кәлім. Бәғағас бұ күжіктағыны рақсақа сүрелттен бар бұт олар жанырғаме үрдәқін тірейіне болықтақ. Тобен тускунан кепсадах бина мен билүүгө төрөбүтүм. Алкынын баран 2 хаспар инде курдук. Анда кичен болор буппут, онтон аммага келен 15 хаспардан маалар буппут. Бирине огусагым аммага барбыта. То жонурум агым строитель, ием почта үлөйтө, союз печать үлөйтө. Онна састырын тукараттан үлдөх активный жонур. Спордунан онна үлөнөн ден тон комсомоллар коммунисттер инде кирди. Би бирге түрә бит терсәт дибит. Ата белән төрдә халыбыт. Ул кенә бер дә хәчү кылбыры. Ого сас бит инә ма бар бит булган. Огым тагыл дә хәчү дә бар бит дигән әй дибин. Сандый бин. Уны та белән амма бин дибин. Атан билдер та билгән батты. Ти билгән билгә төрә битем дибин. Ул кенә бер аммага бели огым сагы бар. Амма чуасы усмеха. Чун да опсен тәкәрдәх биттән аммага җан музыкальный школа. Баяңгы йөремитем. Черемных Анатолий Александровичка. Тан амма хөтүлән хаян, ойнян көрүлән, үлүлән дә дип кылды. Онда крадык дитен бул кыйын абы төрөтән. Бу бул рын спорткада да бар бу да. Сахачыны гытта бир бирге Николай Дахаров гытта аймактар генераллары гытта бир галты алты гана аннан. Ескәви бит. Олин ди бирәме улат тара кыргыттыра. Үлдәх мондай сайдылах. Эти бит дикәп спорт төтүгәр. Үледет түгер, үйрек түттүгер. Онда да бұ жамуд, онда чөй педагогтар бағаларды, онда да чөй педагогтар ол біремеді, мен күсті ақтар бағаларды. Онда да біремеді датын болады. Олен бәбіт қадыр кен сайдылақтық өз кәйіп бетте қағып. Онда да олында хайдан, оғы хайдан аммаға хөтілен, онда рас тұқырырықтарға хайдан, онтан те жонглирование деннен, үлгіемін сәбілен, онтан қорыққа көмет дом пионеров хайдан. Онда кырурок кысыр койду мен. Кадыр ул эге кийден. Онда кырдак бетте жерден жабленер бине инсе бүлүлүтүм. Онда кырдак бетте кадырат артыс болор тардар тарттагы. Багадагыны онда токтогуну жек кайбы. Айыл кадагыны деп кырды. Курокка келген Российская творческая мастерская эстрадное искусство деңе набор болбу да. Цирковое училище койдан калбадым. Цирковое училище атын. Цирка жонглёрин тура клоунду токты болок багарабын ден. Барахат абыдым. Онтан те Юрий Платонов набор орбита ол бреме страда будущий артист ден ол Москва гитары ол онна конкурса ох мен граннар гран онна ол группа келен халбыт ол группа келен ол де Владимир Даблскай Марфа Колицова онда да таттар бар мен бирге боламыт 2 жыл жүрөнөн Москва жүрөнөн барым тонжа салгых гастрол онна де жонглёр онна мим болон Витарям Дальбах Гастролга Джан, Сахайригер, Якутская эстрада 72 Джан Кабипит. Те Василий Фанасьевич Босиков, Юрий Платонов, Культура Министерства Тайнбар, Юэннер. Антон Джан Салгы Марпаныкта Бельсен, Антон Элболан, Антон Канеме Граница Тайгар Саджар Болбута, Антон Минеме Саджар Болбута, Антон Мирка Граница Тайгар, Эльбах Тюрденчан, Тюрден Тахсадой Дубаров. Антон Нахджан, Антон Джан Салгы Баран, Антон Канеке Дебу. Сырканы тирияққа барды ден санай өскен. Ағуан тұллақтырға жарқтамы пыт. Ағуан тұғыс-ағуан ауыс тұллақтырға саха концерт салай атшылары Иван Бұрсав, Василий Филиппов. Әме тіреенлер тұққа Свердловскаға пыттыра, олған группаны. Олынна әме тұққа сырка учешін бітірбет. Олаттыр күргіттір группа барады. Оны бұла Владимир Иванов салай атшылақ түхілгеден аттына жүптіра. Онтан беге ми бирге қобон барамыт. Ол келер бетер синтез театр ойунден бир группа боламыт. Кәне күлелен Москва ген, Шөлі Круг, онны маны күттан олған телевидение әңгіт күттан, онтан арас омық дөйдіргір
дойдылар гармет ақсақ жүпіт. Тоғын лақтырға ғынтын деді, тоғын петтілаққа, тоғын үсілаққа Михаил Ефимович Николаев өйен ұяқтықсы бұта. Олынтын де салқан. Олынына Динарида Федорова, Александр, Галина Павловтар, Альбина Паисеева, Анастасия Павлова, волонтер бары мындык бирден көмүлгөндөр өйөндөр ол биреме эти эрге сырка бюджетин Зинаида Федорова турурсан эрге сырка жетин бирендер олунна 10 жыл илебепит андан же 10 жыл үлүлөн Дакастанны КТК оолор жүрөттөрөн правительство өйөн Матвей Васильевич Мучин департамент по кадрам Улуханды өйөн андан же КТК оолор жүрөттөрөн андан же бул экинчи кыхлакка Дети Азии болырға дылы балтырағыл қалбыдығына сүркені тұтабыдтен болды. Түргематик тұтылды албыды, жол бұйырдым сүркөте бағам болды. Документы дағынды, мұны опцияның. Енік маңыз ғыздағын ебіт тұтылды албыды, оны лебеден тұны көбәтілді ебіді. Тұте аспыт күхін бұ сақабірлі әнтілі сүркөте түріптен мете сүйтбе берсілі кейін береден мете дей. Бұ ешеп бірін тұқары сақы сүркөтін артыстары аған дойдар астығымнақ тәрәйінлерігер өті сүрдәсі дейіл ақтық күттен кәрлілер. Жонны көрдіққоне сүркөві искусства самай сайдывы дойдулары қандықтары біттері, онны онны тәңіне атаққа дебе артыстар бұ қайдақтағым ғысыл жалары біт Билен туран арутати советский цирк алдана советский союз алдана советский цирк вот тулдах кустях бары республикалар бары биддер этлери онны лохан циркалар эти узбекский казахский башкирский да бар татарский да бар эти албак циркалар эскендер оксенан бу советский цирктен те билинге дилей ханылдар оны тал опсен билен российский цирк алме динен лохан тайм хаджар жолкынын баран рохны мердерден билен катай циркта лохан тахымнах Он тенеттеха Канадага те расомуктар кытынаран канадский сырк дюсалейденме туспа кайсхаллах кылларгох кайсхаллах эми сыркөлөлөйдер. Би сырк артистра би сырк бут труппата опсенин би программа бут. Он би сылактан Николай Караланды болдор. Гастролларга жар Россиядерден эңраллар. Амукта сырк такса жүпөт Минскге халбура. Он фестивальдерге кыттабыт. Онна опсенин манеги 11 лаха 6 киги болан бу Хабаровскге Владивостокка онна Иркутскге көдөрүн аспыптер 6 киги лах труппа сана спектакль урмут Москвалар кетти кеттен көмүлгөндөрүн Москва режиссёрдорго специалисттерге онны бебит костюмдары деген каян чөйдө көдөрүн мит онна Розга циркалар эми көрөм барын ок бул советский цирк курдук чөйбадык бул сахалдар урмуттар жана мүлдөн кайхабыттыра Тогенеке вип хачи тоғынын экономический на тоғағық болан аңардына қалып, отырты кейін, отырчылы кейін жарқы көрдік, сөйбе бесті кейін жарқын айдабыд. Оны тінек, әттяқтан оқсанынек тағымыд үрдік бөлін сыйнылдылар, бөлін фестивальдерге мекетін нақпыдына ұсокки ғоревенден сыйнылдылар. Оны тұ бейді жомбы бейбді жомбы тұнық сыйнылдылар болу деген бейтін. Амай бір кен тұтту болағат дегеге. Оты жі бейі бері біт атын күрді кеге сақа сирин аңдойду әйгеті етті харасыл жер жомбы олақ кетті. Кестер бол бата ғоты сұрақ сирдерге сақа сирин білбе жон әл бәқтер. Оны бата номықтарғы бейі сақа бұт культуратын, ұратытын қайдақ дердіға дей. Түркі ғой күйеші әме үрімет артистар балылар оннатаны. Эти зоха сирлосыга даваны баран программа уран. Аттек они кейте вис группа кытай школа тери үйрендилер. Бұлырын өз группа үйренін кәлбеді. Ол білден тұрынтан қытайдардан традиционный китайский номердарын балылар. Та карбатика та опса карбатика күрдік, эквилибрайын. Ол күнін бұран табиеті. Та цирка өз көйінің ненеттен синтез театр айуынынден. Бен ұраты атын номердары колориттақ, бен ұраты национальный колориттақ болуқтақ ден. Құрқаттан мен бәрімді номердер бұның ғорға түретім. Онында өкенеке бұл сырқы бұд программадың спектакльдерін оқсанынды қаларидтағы ғорға түйіп. Онында қоту табаларын, қырса, сағыл, онында қоту лайкаларын, қасқылары тұхана түйіп бұд. Иджайджа бұд программаның дабырдақ бұдына қастырылға. Ол оның әме орты бұд көстер. Он атана музыка бит, ами национальный ус современный кинам баран, национальный колорит так баран, он конгурати бит, костюм нер битин, музыка битин, офкилар битин, он офсенан бейбит, ами то сюжетен захалы ус урати бит. Он ами битин, он ник билинен нерелдер, те билинилер,
Бриллианты сырки кудиден маннык бейтэх казариттах. Туспа сырка юскайтадеднера. Ятанти саха сириттен элбэгу кытайга верен битин тухнын ахтан хардынгзи. Билгин бу хайсхага туу лабораторари салгы улэли гидді. Салгы Америкатайга юреттерех бит. Олабдан ден блан бар. Аны кюхин набор дейіні болықтах. Оннатан салгы бейбит атын педагогтар гыттами, режиссердар гыттали лебит, Москваттан кален камерахалдар, Дмитрий Чернов тен колбурат, кален кастын номер орон камерасите, он ататтар гыттами алтая быт, он натан опсанан энник бланы бир оғылар юриттери ден бар. Ага яқынықта да бұл Казанитын кәлдім, онна хүлдай чуеш осколы лақтар, Казанитқы сырковы осколы ден, теманны кіту құрдық училищен бодақ, корокка үйренер оғылар кәлен Олар келендер, жарықтан алдар. Нөрдәк, олған тахымнақ салғыңа үлелерін номердерің оралдар. Олар күтті ме табылынаны 4-5-6 бар. Атар артистері де болын, сәп болар болу. Олар ұғыстық ұғыс болар болу. Оныңық көпсетені ме күті әдебіт. Орықтыр онына ме номерден ортыруға әпкен тема. Олады атын сергеме баран өрнер болықтар деп еңіз? Ади Казанская цирковы школа өрден қағаптен көрсетті бет. Ади Казанская цирковы школа үлдәк көрсетті баран коллективтерін қайын тәрібеттер тұруппа. Министерті оның білін тұруппа тәрекқа барыта ден тұруына қайдалар. Маныңық әлбәк олған сүйлбәтші сүйлбәтті тақса артығыз күрдіктен үшін өмірдер оған барынлар. Үгітам іспеттер күйде атан барынлар, қалғадақ бейінің күрдік. Бейхавалына бұл коллектив бұл бар, оқыны барынна мен Қотығылу, Сақалы, Индия құрдік қасқолы бұд. Соғы бәтчәңілді бұл. Екі сочары бұл тұтылдары болдар, енден тұрысу бұл әлбіратта. Тұтылынаны олынна мен қыракетді болдар, қасқолы тәріне қанады, Қотығылу, Майгынна бұл. Ты білінгі девітер салғы производственный мұнықтық қайыстығына өтті тетері тұтылды лек. Орен лохан программалар кайын кәлбәттер, баппаттар, аны дағаны бәйбетті, аны баппаққа жауытте құрдық. Бақ болыр күлларда, әнсірке кәлі аны проблем әлбәқ болы қалға. Бақ болы. Аппаратура бұрудығын әлбәқ, әлбәқ бұрыла қайын батықтырынады, онына осынан бәйті дәгістені салақ, өпшіжетелақ боланы әмечөй болады. Очаны үші олған коллективтер Иркутскайтан, Хабаровскайтан, Владивостоктан, Инбейхатария кәлім бар әділері. Очаны арағаны үші олған программаларды көрсетіп боламын. Сақай егер онында екусыға көрсетілері. Оның түкі бұт қалылы бақы тұрыш. Бәйбітті гримерні дір бұттаға яқтыр, әлбәдіқ бітті. Онына оқсыны безапасын сөттінен ең тізбәт ұслой әбітті. Түгінші 999 сылтын сағалан Маманчоны фестиваль андойды тағымнақ ұтылдары біт. Бұ фестиваль сұйыла сұруға түгі. Это был республиканский фестиваль Бетюльбеглен толоктах САС, а не республиканский это вот республиканский фестиваль это студия работ. Дейден авиатлар хочу и пометить бег к этому муниципалитетарин администрация еще и дека юриволдар вьеме камлюхети вид ставка ин костереволдар учиталдар готов тренер дарга а чайн студиялар есть котлера бага бар олар кейн он это не международный фестиваль Мамонтенок тене кюхин алтынега пупыт Цирка вытарили бите. Сербия без сылыгар анамыд. На Альбах культуры министерства там я юбилян камелюген Альбах артыстар албапыд. Ого кейна ден орайджи пыд. Урод бұлен болана арейсе улақаттарға енден улатынарек ханады, интерестарды ханады ден улақаттары менгір бұпыд. Салғы кәнеке бұл әйіл болыра болатын. Әйіл бұл кейден бағалақ пыд. Улақаны мен международный фестивалі. Онна республиканскаты бұл САС. Колун тутарга тахтах бат. Вот эти Казань, ну типа тухна нахта нахтын, он это ханан ди ме Венгрия, Испания хал дженкели. А ти фестиваль дарга кут табат, буда бешка фестиваль дарга кут табат тарах астан номер он Испания ме кутна. Люди эти ли лехты кутна, кутналар, ди нам номер дар он на. Капситилер бараллар, гастролгин нарахтарин сяпидин капситилер бараллар. Он обсени ник бейбитин кадрер дах надлах дианибит, он на бейбит бу бриллианта сирк якути бар диан санатах дарга мечуи. Фестиваль тоқтар болады, тоқтар болдар. Бедерін шоулар оны басқа қытындар алдар, оны бар проект өлілдер, проживание, питание, деп құтыр. Вот, а так, бұна бұлғын Минскеге чөйді деп бұд, оны бері сирка бұд, бері программы бұд астанам әті.
Мекеники влагин манник тухтанин кытынаралдар. Атын кыллырын альбек кытынаралдар. Хищниктарин. Сергей Васильевич, ен бы Европа сирковой ассоциацияларын директордарын советин члены болаган. Онан утаханын китайский ассоциацияға мекиряган. Бо ен улягайын, оны саха сиркатын үрдіктік сыналағынын таханын эме үрдік түбіктях доғынас болуқта араға. Де бу үлен туғынан кепсетерин болаган. Олен Лохан Нагрузковок, Европейский гемия Лохан Нагрузковок, это фестиваль Гаманты Карлем, для коммунных торгов, как он эти олонные торгов был. То был, конечно, был рын аспект фестиваля, международный фестиваль, были принцессы Стефания, Салая Челах. Он на МБМ, БМ до своей бутом, эти ассоциации имбары, ими Руланя Тадиандыбын, он на жюри члены Нагрузбеттер, Россия. Алтыры кихилях холбра. Ол Степанин гэта сеттелер, жюри Россияттан мен гэрбэттелер сауи бутым. Атыттар даны Модырхан гэрбэттелер бэлэ Россияттан лохан сыркалар бэхтар болар. Большой московск сыркны көліна. Толару эме эрдеме бола жүбэттер, бөлге мен гэрбэттелер ме. Лохан бұ билини дияна. Бейі сырка бутын билинилер ден эмірден кен тутты бутым. В чём-то вы не кетин тох была нар санг проектор балери. А блин, бу кучу бу Латинская Америка деньга лех потом хептен капсити ботраш, та бу нана мы итан лех трансеп. Улата Эквадор, Перу ден дайдиларга. Би программа бу тенаре ларганалар. Он тебе блин ах ага хедиллар кинер чётрер барихта. Блин он олта буллар буллар хедем чёй булата. Тенек тюнен эльбакты тахсанда кололдер истеллер гнараллар. Бу рахлар орбут. Оксор транспортный биткеллер хеден ырхаталлар жолда боллар улахан чөй циркалар ырх биткеннерендерлер тоны бу кый бранигер беремнен якбет онна бу таком тутар бидютел фестиваль момантёнок булар Аладдин тугунан сказка история туру робот мусу торговна салонцер те Марпа Петровна юбилей теттон сан толуктайты бар булдыр олоны ми актык так бит кини ырларынан улахан концерт турур аркыны бит. Он на мусу стартил, он дикий был рабула. Мы берем эти багабунан, эти были спортивные, они ларга сахачат, он к нему обрагнул, когда бы пить. Были не мягкие, не лан, так они вы сахачат, он на сардан один спектакль, он бы кейден багалах был. Иван Ушницкий, как ты как всегда бит. А дарам на документальных, он сказал, брон, манник бейте нари дилинник из обран, а если дилинник аспад кейден, когда лег потом магра. Олимпийский тренер, вот он на тон, это рим курдук гастролдер куйтеллер, он мог туда дюларга, он на фестивальдер куйтеллер, бо клон туторга, блин, Бишкекка, ики клон барихтах, кота, между нами народ только был на были фестивальга, он на мусусторга три от тарден разблердер, Шымкенден курат Казахстанга, котых тахтар. Но мне не менее жюри члены наверботтера, он на варанкат на корюх пит, а мне манныга народ только был на фестиваль уроллар. Он на вот и говорим, Астана Нур-Султанами фестиваль был ухтах, он на мет грахтахтар. Чё бы сани ник капсити делали бахтар. Чё он это багабитен был и кис вечера потом тут аллар уллар турганик сирка был. Он на Аллахан багабит, Аллахан тох под была матал. Была он даган уже даган сюда. Сергей Васильевич бегин рыбатен лынан келен бы студия галжита бекер сюда он махтана бит. Он эти багаса нагад и кис вечера кату тулларга беги республика бит салалта табалком тату уран и хисса сайдан кенен уркет кенен и херигер он бы сахасерин циркатен а андой дукенги кетигер а тата салджер кетигер багарабан. Бахтах. Ребятумиктенер, бүгүн студияга элжиттата Сергей Васильевич Расторгуев, Россия уонна саха республикатынын төрөлүк артыга саха бриллиантовый сыркатын төрүттөчү уонна салаячы. Берини билимнетилер Екатерина Голикова, уонна Галина Жендринская.